Ibričić, Ibričić! Mujan, Ibričić, Levico, 1-1. Češta, no zdaj bomo pa tudi mi začeli igrati. Lepo pregravanje Mujana, še vedno toči Mujan, Ibričić in 3-4. Do Ibričića, ki sicer ni zadev, to da navlekel je nase. Tankovcu, predložek v sredino in gol! Kapitan je v svojem slogu izigral obrambo tekmeca, veselje pa mu je preprečila vratnica. Il va en train de poser pas mal de problèmes. La défense marseillaise, Ibričić, c'est encore une fois dévié! Et cette fois-ci! Minuti je Ibričić izvajal pot z leve strani. Izjemen predložek kapitana je pričakal Nikolson. Iz preteklih tekem, ko so znali... Da ne manjka, zdaj se sooča s hrvaškim vratarjem in tole je pamet. Kako to vedno postori ob izvedbah svojih in gol! Ibričić! Podajalec iz kota. Ibričić na bližnjo vratnico. Gol Ibričića iz kota, neverjetno. Ibrahimija, Ibričić pristrelil, Ibričić 1-0 vodstvo državljana. I pa Ibričić!